Prayer for Mother Lanka. May our country, its government, its leaders, advisors, and all who exercise just and rightful authority be blessed. May they administer all affairs of state fairly, so peace, security, happiness, prosperity, justice, and freedom abide in our midst. May all the inhabitants of our country be blessed. May citizens of all races and creeds forge a common bond in true harmony to banish hatred and bigotry. May we safeguard institutions that are pride and glory of our country. May this land be an influence for good throughout the world, uniting all people in peace and freedom. ஸ்ரீலங்கா நாட்டுக்கான ஜெபம். எமது நாடு, எமது அரசு, அதன் தலைவர்கள், ஆலோசகர்கள், நீதியை நிலைநாட்டுபவர்கள் ஆசீர்வதிக்கப்படட்டும். அவர்கள் எமது நாட்டை பாதுகாப்பாகவும் சமாதானத்துடனும் மகிழ்ச்சியுடனும் நீதியாகவும் சுதந்திரத்துடனும் சமத்துவமாக ஆட்சி செய்வார்களாக. எமது நாட்டில் வாழும் அனைவரும் ஆசீர்வதிக்கப்படுவார்களாக. நாட்டின் அனைத்து இன மதத்தவர்களும் ஒற்றுமையாக ஒன்றிணைந்து பயணிப்போமாக. எமது நாட்டின் பெருமையை பாதுகாப்போமாக. நமது நாடு உலக சமாதானத்துக்கு முன்னுதாரணமாக அமையட்டும். අපේ රට එහි ආණ්ඩුවට එහි නායකයන්ට උපදේශකයන්ට හා නිරවදය පාලන තන්ත්‍රියකට නායක වන සියලු දෙනාට ආශිර්වාද වේවා. අප අදර සාමය සුරක්ෂිතවහාවය සතුට සෞභාග්‍ය සාඩාරන්ත්වය හා නිදහස සහනික කරනු පිණිස ඔවුන් විසින් රජය සියලු කටයුතු සාඩාරණව හා යුක්තිගාරුකව ඔවු කරනවා. අපේ රට සියලු වසියන්ට ආශිර්වාද වේවා. සියලු ජාතීන්ට හා තරාති නම්වලට අයත් ජනතාව වෛරය සහ භේදය තුරන් කරනු පිණිස පුරවසියන් වශයෙන් බොදු බැදීමකට එක වේවා. අපේ රට ආඩම්බරය හා කීර්තිය නියෝජනය කරන වටිනා ආයතන රුක ගැනීමට ආශිර්වාද ලැබේවා. සියලු ලෝවැසි ජනතාව සාමය හා නිදහස සඳහා එකතු කිරීමට අනුබල දෙන ලෝක ආදර්ශයක් බවට අපේ රට පත්වේවා. බොහොම ස්තුතියි. නன்றி. Thank you.